Ini gua lagi review durian ya. Mau nyobain rasa durian yang ada di Sasahan. Rasa durian di Sasahan itu manis-manis katanya ya. Ini ada bokap gua mau nyobain durian yang udah ada di sini nih. Ini duriannya panjang-panjang nih. Langsung aja ya. Gua mau buka duriannya. Nah, di sini ada duriannya banyak nih, lumayan. Hati-hati. Oke. Jangan lupa makan Sini gagal lonjong. Duriannya katanya sih manis-manis nih. Coba gua langsung aja gua buka. Ini durian Sasahan ya bro. Nih lagi dibuka nih. Ini durian Sasahan. Katanya durian Sasahan ada si Denok ya. Cuman gue belum ketemu nama si Denok nih. Cuman durian lokal yang lainnya. Si Denok itu durian udah menang kontes ya di beberapa provinsi. Kelihatannya sangat susah ya dibukanya ya. Aduh, tapi kita lihat dalamnya. Bus, wow, kuning ya. Wes, mantap nih, cadas nih. Gua langsung mau makan. Nah, langsung gua makan nih bro. Oke, gila rasanya ini, mantap, manis bro. Nah, datang lagi duriannya. Wow, ini adik gue nih main nyerobot aja nih. Dia rupanya mau juga nih durian ya. Yang ngeliat durian nih enak nih, gue review durian nih kan. Siapa yang mau coba? Datang aja sini. Oke, nih yang video juga mau nih. Silakan coba. Kulitnya tebal. Ayah, memang nggak ada durian. Sorry ya, gua sedikit kurang bisa nih buka durian nih. Cadas. Kali ini kenyang nih. Nyerobot lagi nih, ada adik. Wah gawat. Gawat nih, gawat. Bis durian, mantap bro. Rasanya ajib bro. Oke guys, gue sekarang udah habis review durian ya. Jangan lupa subscribe and like-nya. Ini persiapan gua pulang ya. Kan udah kenyang makan durian nih, Sasahan nih. Durian lokal tapi rasanya aduh ajib bener deh. Coba lo datang sini ya. Tunggu. Tentang perjalanan seorang insan menapaki jejak kehidupan. Dia lahir ke dunia dari keluarga tidak miskin kurang kaya yo tapi sederhana. Ayah berdagang, ibu mengasuh dia di rumah. Sejak kecil belajar susah hanya bersikap pasrah. Sempat sesaat mengenal ASD dari ibu. Syukuri rahmat dapat singkat nikmat ilmu. Dia takkan getar meski guntur